Selamat hari Minggu madihita salutna. Goar ni minggu ta sadarion, ima minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis, manang hasi tulu sadahon ni debata. Doh topik, mas sodaho diri, mamorsa silang dalam mangihutun Yesus. Tabuk kama perminggota, marede mahita sabukede, nomor 24 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia, na tumapalangi dot tanon. Amen. Dialo debatado akana jukat roha, alay dilehod do asin roha tu akana sire marroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala parasi roha na sumurung, dipangido roham neng mangulu jala martua hami sogot, nungaragam dalan na dibain ho manungguli roha nami, asa utad hami hatuaun sogot,
Dibahini hupasirep hami manuang rohanami mangidasian ho. Saya lehon mato dim nabadia itu hami. Saya porsiama hami di holong ni roham di hami. Saya ikut angon hami masuk haram. Namangapoi hami ditiki para sirohaun nuaing. Asa sapang hami tu hanguluan. Na pinarademi di hami. Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapajik ni debata di minggu ta sadarion. Imanan yenat sasara Petrus bidopat. Mamuka sana 10 satro di 10 opat. Songon maridok disi. Marlas ni roha mahamu marguru tu sarmuna. Yakaha persugon natin naun ni Kristusi. Asa dohot amu marlas ni roha jala Maria iya. Inagabe patar hasangapon nai. Martua dohamu. Muluhon Aisak hamu ala niguar ni Kristus ala songgop tu hamu tod di hasang apon nasian debata atong rak magidogu go mahita sian tuan debata. Saya
topoti marusata di hadapan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogon na suatu dosan jala amanami. Ujau hami do guarmu nabadiai. Alana tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roh hama hami midah hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jala hehe sian namate. Nama naik tiba nua gijang doho mangod dihon hami. Asi roham dihami. Saya patok tong madihami roha hamuliaun hamuliateo tuho oto di porbadia. Pangapul dinamarsak roha. Pamalum masalhut nabernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Odo parhitean dinasa asin roha. Sayunang tulak hami. Saya tangingon mahami hu wale debata ama anak doto di porbadia. Amin. Bagabagan ni debata taringot tu kasisam ni dosata. Songonodo pakkaholong ini debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang magu ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na seleleng-geleng na di ibana. Asa ngapon mari debata na di gijang. Amin. Turupuk epistel di Mengguta Sadarion, imanatur surat sian panurirang Jeremia bidudua, mamuka sana opat satro di ayat 10 tolu, tajahama marsikat sorin. Tangingon maha tani Jahoba hamu alek akka pinopar nisi Jakob, dot sude marga pinopar isi Israel. Jaladang di dok nasida, di dia do Jahoba, nama no gigon hita ruar siantano Misir,
nama nagu-nagu hita di halongonan di tano natungil, jala namar lobang di tano hasang, jala linggoman ni hamatean di tano naso binulus ni halak, jaladang arong jelma maringan disi. Dang didok akka malim di dia do Jehovah, jalang ditanda akan nama ngaradoti patiki ahu, jala berbalik doaka permahanisian ahu, jala akka panurangi manurangi marhite-hite baal, jala dihutun nasida do akka nasumar gogo mangurubi. Aitung topot hamu ma akka pulo ni halak kitim, jala tikir hamu disi, jala suruh hamu matu kedar pamanaton situtu, jala ida hamu manandung masa si songoni disi. Longang mahamu akka banu wagijang alani, jala moditodit tersonggot situ tahe, ninna Tuhan Jehovah. Ima sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidak maha persiau tai, songonahnya tidak ni dong atas saha persiau di sadok portibion, rak mahita mandok. Au persiah di debata Jehovah, ido ama pargugun na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au persiah di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinumbuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinor silang, natuat tu banu atoru dung ditanom, namulak mangolu di ari patuluhun, nama naik surgo, lahundul tusiamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana mangulak sogot tu tanaon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porseah ditondi porbadia,
jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot dan ni halak nang mate, dohot yang uluan nasora sudah. Amin. Titing namasa di Huriata Minggu tanggal 20 Agustus 2022. Naparjolo danak nasorang. Di bahasa-bahasa Tuhata do sadada danak di keluarga Amang Kardo Panjaitan Inang Buru na 70. Sorang sadada danak bawa na di hari Senin 20 Agustus 2022. Inganan nasida di Jalan Rawabola nomor 20 RT 4 RW 7 Kelapa Wetan Manang Wik Sada. Nomor 2, keluarga Amang Johan M. Butar-butar berusiaan. Sorang sadat danak bawa na di hari Sabtu 10 Agustus 2022. Inganan nasida di Jalan Haji Bain RT 5 RW 10 Kelurahan Kelapa Wetan Manang Wik Pitu. Napa duahon ruas nataba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata keluarga Amang Mogaro Mulus Ritonga Inang Santi SMD Burumanik. Rap dohot opat yang nakon nasida. Sada danak bawa dohot tolu boru. Naros yang HKBP Simpang Limon Resort Medan 2 Simpang Limon. Inganan nasida di Munjul Manang Wik Tolu. Napa teluhon ruas namar sahid. Taboma ditangyang tak akar ruas Huriata na di bagasan parsahiton. Napar jolo inang Nyonya R Tampu Bolon Bornenggolan wisada di RSUD Ciracas. Napa duahon enang Nyonya Hamanik Burus Regar wisada isoman. Napa tuluhon Amang Uwe Manik wisada isoman. Napa paton enang Nyonya Senurat Burus Sinaga wit opat pemulihan di bagas nasida. Napa limahon Eliana Buru Tampu Bolon wiksia di Rumah Sakit Fatmawati. Napa nopon Amang Profesor Asitio wik 10 di Rumah Sakit Penang. Napa pituhon Amang Mangoloy Siregar wik 10 di Rumah Sakit Harapan Kita. Napa waluhon Nyonya Sirait Burmanurung wik 10 di Rumah Sakit Polri. Napa paton Dewan Koinonia Seksi Punguan Lansia hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022 Patuponi Huriata do Serpunguan Lansia masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM Gloria Lantai Sada nani uluhon ni Paditata. Napa duahon hari Selasa 30 Agustus 2022 Patuponi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do rapot dohot pemilihan pengurus Persekutuan Lansia Distrik dimulai pukul 10.30 WIB saha tunasidung maringanan di gedung pelatihan dohot pemberdayaan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Jalan Selat Bali Blok E12 nomor C1 Kavling Duren Sawit Jakarta Timur. Nama ngihut seksi perempuan Huria Punguan Ina Maranata hari Minggu tanggal 4 September 2022 Borhado Punguan Ina Maranata Patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Purwakarta Resort Purwakarta nani uluhon ni Paditata. Napalimahon Dewan Marturia hobar tu program tahun kesehatan tahun 2022 di Patupahuria do perlombaan akapela di hari Sabtu 3 September 2022 dimulai pukul 15.17 WIB manang jam 5 sore do mutusi sadarion di Patupado technical meeting dung sidung parmingguan pukul 10 WIB maringan di GSM Gloria. Napa nopon papungu pelean sadarion papungu pelean dohita bahen pelean tu naparjolo Sekolah Tinggi Guru Huria Bibel Frau dohot Diakonis HKBP. Napa duahon tu dana pensiun HKBP atau gerakan Rp1.000. Napa pituhon pelajar sidi tahun 2022-2023. Hari ini gereja akan melayani ibadah pembukaan pelajar sidi tahun 2022-2023 masuk pukul 13 WIB bersama dengan orang tua bertempat di gereja. Napa waluhon
tardiri nama godang dohot maka tindakon hapor seaon khusus. Sadarion di permingguan pukul 17 WIB, Patupaon Huriata do tardiri nama godang dohot maka tindakon hapor seaon khusus tiana kota nanaeng marhasohotan torop nasida pitu halak napasiahon pertangyangan wik. Hari Selasa 30 Agustus 2022 Patupaon Huriata do pertangyangan wik wisada sampai 12 di gereja dohot live streaming mamuka pukul 10 sia WIB. Nama dohot pertanyaan ini Imaruas Nihuria naung divaksin umur 12 tahun sampai 70 dan tuan rumahnya UIK 3. Napa 10 ibadah khusus atau IPSUS. Mulai hari ini 4 September 2022 ibadah khusus atau IPSUS masuk seperti biasa dimulai pukul 15 WIB. Napa 10 sadahon tahun kesehatan 2022. Hari Rabu 31 Agustus 2022 Patupaon ni tahun kesehatan do rapat panitia maringanan di GSM Gloria lantai sada masuk pukul 10 sia WIB. Napaduahon hobar tu program tahun kesehatan 22 di Patupahuria do pemeriksaan kesehatan mamo gratis di Taman Wilayadatika Cibubur hari Kamis 8 September 22 dimulai pukul sia WIB sahat tuna sidung doho torok peserta 50 halak atau 4 orang perik khusus kaum perempuan Huria terdaftar di HKB Reset Cibubur umur nama dohoti minimal 40 tahun pinangido tuhita sude perhalado asa ta sosialisasi homa diktabe pelayanan gratis dohot biaya tiket masuk ditanggung panitia. Napa 10 hon pengumuman hobar tu program kerja ni Huriata tahun 2022 marhita titingon pinangidot sude ruas ni Huria nasa pasaton pilihan tahun asa di pasah bema pilihan tahun tu Huria manang pesutia uik nabe namangihut majahatona sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Tahunan di sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta madapoton napinar sangapan sude ruas dohot perhalado HKBP distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort manang uwen Huria di inganan Nabi tapi madihamu di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai di bagasan roha moleate tu di bata ama dohot las ni roha nasihan Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai di Patupa HKBP distrik Walu DKI Jakarta do sinode distrik nani uluhan ni pareses HKBP Pendeta Bernard Manik MTH sinodangan di tema marsirupa mahamu mamorsan akan adok-doki imadalan mangarodoti pati ni Kristus di Galatia 6 ayat 2 dohot subtema marhite aturan dohot peraturan Huria nadu menggan do sahat sentralisasi parhepengon lamar gogo HKBP pahisaton pakobasion di era digilitasasi Denggado mardalan sude distrik sinode distriki hobar tu protokol kesehatan nadi dohotan ni 150 pitu halak par sinode sian 170 halak ruas ni sude distrik mamukas yang hari Rabu saat terudi hari Jumat tanggal 24 sampai tanggal 26 Agustus 2022 maringanan di Green Force Hotel Bogor dibuka do sinode di bagasan ibadah dohot marulaun nabadia jala di paujung marhite ibadah marhite perseruan di sinode godang HKBP napa ono 55 tahun 2022 nasalpu disapkapi Huria do naing patupahon sinode godang HKBP napa ono 10 nepon di hari 27 24 sampai 27 Agustus 2022 laho manaringoti amandemen opat aturan dohot peraturan HKBP 2022 laos manotopon aturan dohot peraturan HKBP 2002 dohot amandemen napapaton sipakyota di HKBP ditongos induk ni Huria do prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen napapaton setaringotan di resort dohot di rapot resort dohot setaringotan di distrik di sinode distrik aka usul naros yang hasil rapot di komplikasi distrik laos ditaringoti di sinode distrik
laho membuat haputusan gabe usulan sibuanon di distrik Sinode Godang HKBP Nanaing Roon. Marsitutu doa parsinode manaringoti prakonsep aturan dohot peraturan di HKBP 2002 amandemen dapat paton dohot usul-usul sian ganup resot naung kompilasi panitia sinode distrik tongon di sinode distrik dipasahat tim kaji sentralisasi keuangan HKBP do sosialisasi program sentralisasi keuangan HKBP ima sada program nai baru natar surat di prakonsep aturan dohot peraturan HKBP 2002 amandemen napapaton lah membuat aka keputusan sinode distrik dipatupa do rapot kelompok dohot rapot pleno akan naung ditotopan di rapat pleno lau sido usul sibuanon di distrik tu Sinode Godang Nanaing Roon satolop do parsinode majakon program sentralisasi perhenge pengon di HKBP naung diaturhon di prakonsep aturan dohot peraturan HKBP 2002 amanden dapapaton jala direkomendasihon sinode distrik asa dipabangkit induk huriata sada tim laho manakasi akka perangkat narikot di teknik pelaksanaan program sentralisasi parhepengon ni HKBP urutusi dipatupa sinode distrik do pamiliton tu 10 sada halak utusan Sinode Godang walu halak padita doho telu halak naso padita manggohi utusan Sinode Godang secara proporsional sian distrik tak sialani akka mutasi pakobasion di huria dohot akka ulaon tatangnya koma akana terpilit margogo mangulahon ulaon na laos di Sinode distrik do dijakon buku si patudu hari tahun di pakobasion atau panduan keseragaman pelayanan siulahonota di distrik hobartu keputusan ni rapot panitia HKBP distrik Walu DKI Jakarta di bulan Juli 2021 nasalpo songani matona Sinode distrik hupasat hamimatuhamu saluhutna tatangnya koma asa tulus merdalan dohok dengan Sinode Godang HKBP Nanaing Ro nang nasa keputusan nang ditolopon di tonga-tonga ni distrik tak asa mabuan hamajuan transformasi dohot telas niroha tu sadok huriana di HKBP distrik Walu DKI Jakarta di era digitalisasi saya diramoti Kristus Mahuriana Saharodi Ari Harorona di Parpudi Bogor 26 Agustus 2022 Tabe Mardongan Tangiang atas gorni Parsinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta Pareses Pendeta Bernard Manik MTH ruas namoding nunga marujung hungolu ni sada ruas inani huriata ima inang nurmala bor sitompul umur 66 tahun hinabaluhannya amata Friden Sitijak maringanan di Jalan Buni Gang Melon RT Onom RO4 nomor 25 Wiktolu moding di hari Sabtu 27 Agustus 2022 sadarion di Patupa Huriata depar mingguan di Bagas Nasida masuk pukul sia wib alani jongjong mahita amanginang di nganat tabi ujung pardalanan ningol ini dongat tahun laos paingoton hita do sude nang hita pe disada tiki tongdo songon nasida ikon moding alani i totong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion jala sayhobas manang sadihari pehita laho manadikon tanaon taingok madihatan itu hata di pangukapos saplopat ayat 10 lubi martua maakan namate di bagasan Tuhani olat neon tutu di dokter DI masoho manasida sian paru kilon nasida aina mangiho matu nasida niula nasidai tabuam mas sude keluarga nang sisohot na tininggalhon ni dongata nang jumul modingi asa anggi amatuhata namang apuli nasida alani i martangiang mahita di bagasan rohat tabi
Amin. Mari dihita. Sai masih ida andona porseai dung sahat belakana Tuhan Udul mahita songanima titin di mingguta sadarion malayatema di tuhatta Kor ina pada hari Kamis.
Kor ama pertukuan. Maradehita sambuke di nomor 242 ayat sada dawatu na uhud papungu pelean sada A dawat sada B.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita nagabe turpuk jamita ima sian barita nauli na sinurat ni si Mateus biddu 10 onom ayat 20 sada tolhas tu ayat 20 walu. Mateus biddu 10 onom ayat 20 sada tolhas tu ayat 20 walu songonoma didok disi tapayu tiu ma takas.
Olat ni ima di patorang Yesus tua kaseseanna naikon lao doi bana tu Jerusalem manaon na porsuk sian akasituani natorop sian situani malim nang sian siboto surape polai ko mati bana bunuon jala panguluon diari patoluhon dungi diarahon si Petrus ma ibana disaritai ma ninna do asi marohani de bata di ho Tuhan unang masonggo pituho alehu musor ma anggo ibana madok tu si Petrus lao maneho bolis gasip doho diau aidang di parohoko akana di debata akana di jol mado dungi di dok Yesus matu akasisianna nasa nagiot mangiutonau di soadaho madirina di porsan masilang natuibana di ihutom ma au ay nanaing paluon hosana mangaguhosa do alay na aguan hosa alaniyaw ido na jupangan ayah hamatong gunana di jolman ng liat portibio diomo ang gumago do todina ahamatar leho jolma bay tobus ni todina ay naro masugot anak ni jolmay di bagasan hasangapon ni amana rapdohot akasurusuruan na dungi baloson nama tuganup hobar tu naniulana situtudo na hudokot tuhamu dang namangay hamatean anggode basian akana jongjong dison sojolo di idaro anak ni jolmay di bagasan hara jaonna ido yanggo sahat ni turpuki hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus molo taingot di tahun 2020 tahe parjolo Covid ido 2020 lo kan alai di luak nadeba 2010 sia jadi ahamana masa di hatiai Peter Roma pamaretata di bahema tolu ahama tolu emon ima memakai masker menjaga jarak dohot mencuci tangan sarupa dope ringgas muna songona parjului dok sonari berarti ahamana manggohi roha biar dangita he tolu dibayan tiki asa marhai pason do ubeni ido dang holan hai pason di pamatang na ikon rikot tajamoton alai rikot ma bohamar hai pason di partodion songon si iutok Kristus hita dibayan marumus tolu hobar tu topik mingguta dia mai di ayat 24 mga lupa majuwa patorakon di ayat 24 ama di dok disi nasa nagiot mangihut tonau di suadahum madirina di porsam masilang natuibana di hutom ma au tolu eminakin di dia imam maswadaho diri mamorsan silang dohot mangihuton ibana hubay masongon sada contoh isarana akan tua nami dison diingot do peramolo lau tu onan tikidak dana dibuan natorasna torhatop do lakaniba molo dido omak niba beta tuonan olo mak pai mada asubuk jo soloput torninna kan alaniaha pitor dipikiri do anon manuhor mobil-mobilan maau anon monomor paha ayam maau do akalan na asing omma angan-angan di parcendol dan kita tikidak dana mai alai ron atau rasna molo dakubuan non dang adong-dongan na dijabu molo hubuan non keluar hepekku ino tong dipikiran na saat matong dionan ditiuk magumos tangan nyomak nyon dungi hato-hato do mardela nomak nyon apala jono tu par tiga-tiga kue alai ditiki par tiga-tiga sayur songoni maleleng na laho menawar ido kan sapilili Roma anak nion, mak itu tornin kan
dituduh tong molo dong isarana napas di rohana. Jadi molo terus diiut tono makna tuonan ma itu ninna kan roh makna ganup lau dituhorhon, ganup lau dituhorhon, sama saja mencekokin anak dengan kebiasaan yang tidak benar. Ama musena bui idau tadisi di pardalanan ningolutta ditiki lahu mangiton Yesus di habirang tado siamuta saya adong do akka godaan-godaan. Nama baik kita mundur 10 langkah, maju 1 langkah, nggak tahu behita dinamangi huton Kristus. Dangda dana behita amangina. Molo nunga matoras di pardagingon, tang manian haporseonna. Unang nunga gudang umurna, alay danak dope pangatusyon na taringot tu nalaho mangyuton Kristus. Dang tua pakatayonna. Tidak berisi setiap ucapannya, tidak berkualitas kehidupannya, sehingga apa yang kita perbuat menjadi jaminan penilaian ise dohita dia dopan ni dongata lamma muse dia dopan ni debata. Upuk kama dot ayat 20 sada didok songonon olat ni ima ni nanakin molo di hata Indonesia didok sejak saat itu. Jadi hobar tu partikia ni ninna. Partikia dia ya sebelum namai. Molo somabuan Alkitab atar dipicik mamusi handphone naikan Matius 10 ayat 10 tolu manang ayat 1 ayat 20 mai. Nama sadisi. Adong do suku-suku ni Yesus tua kasih sianna. Didok di ayat 10 tolu. Biddu nasarupa dope di biddu 10 onom. Ise do anak ni jolmai di dok halak ninna. Lau mandok konsongonot do Yesusi. Hamu. Bigijo. Ise do di dokon nasida au. Tarira songoni. Roma akasisiani mangalusi. Diba mandok hoj si Johannes Padidi. Diba mandok si Elia. Diba mandok si Jeremia. Diba nai mandok panurirang doho. Holan itap ni Roma Yesus digati mo sa suku-sukun na. Ise maaw didok kamu. Hamuna. Tornin na Yesus tua kasisian nai. Pitor hatok masih Petrus. Yang gopar guru malua on isarana isuku tor hatok datong martudu ibana. Dia lusi ma dia ya saplonom. Kristus. Mesias ina si Petrus ma. Raja na pinarbaga-bagai doho anak ni debata nama ngolu. Jadi hobar tu sido nama saido ubay na adong ayat 21 ayat 20 walu. Nang diuji Jesusi bohado panadaon niya kasih siani taringot tu diriku. So tu nganong tarlalap na sida holan melaw marnida halongangan gabe holip sian pamerengon na. Mengenal bahwa mengikut Yesus itu tidak seperti jalan tol. Lama muse jalan tol di Jakarta on. Oh lu tong macet. Hanya jalan tol saja dibuat tujuannya untuk mempermudah arus lalu lintas. HP lu di sipata gabi lama bain liling pardalanan. Itu saja sudah membuat kita lama. Tarhira iman naing dohonon na hobar tutur pukon. Ubay ni ido ado na yang dipatorang Yesus. Didok Yesus ma. Naikolau doaw. Tu dia. Tu Jerusalem. Lau marhua mai. Manaon na porsuk ninna. Jadi siana kaisi mamusi. Didok ma siana kasi tua na toro. Si tua ni malim. Si boto surat. Boto hamudo amanginang. Sudio na kanamangatu si hatani di batado. Sotung songoni hita, ringgas dohamu marminggu, ringgas torina. Ringgas dohamu majaha bibil, ringgasian. Ringgas dohamu madohoti parpunguan, ringgas torina. Ringgas dohamu ibarat na mengajari akayanakon di jauh taringo tuhatan di mata manang katekismus, ringgas torina. Alay bohano panadaumu taringo tu. Jesusi isi do dingolum. Pitor kabur dotong. Bingung. Siapa Yesus itu? Mungkin sebagai
orang Kristen kita mampu berkata-kata, oh Yesus itu adalah juru selamat. Dia yang datang ke dunia ini. Tornita matong. Alai bohado taringo tu nama kaporsiai ibana. Nunga tutu di bagasa rohatta bulus tulus. Manang hibul songon ede buku ede. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Atau masih setengah-setengah hati. Ubani ido tidak menjadi jaminan tentang iman kita jika kita mengikuti Yesus tidak dalam kekonsistenan ataupun komitmen yang penuh. Mabigay Pitor Roma si Petrus di Dogma di ayat 22. Asima rohani di batadi ho Tuhan. Unang masongko pitu ho torninna. Pikiran ni si Petrus itap ni pikiran hasonangan ni portibi. Ala tiki di gonggoman ni kerajaan kekaisaran Rom do pinasida. Diigil do roh Jesuson untuk sebagai pemimpin politik yang berkekuatan membebaskan mereka orang-orang Yahudi. HP pitor di dokom mana yang mana na porsuk maaoninna. Isi ma naolo payuti si songoni. Padahal dalam pikiran mereka hidup tenang nyaman bahwa Yesus itu adalah anak Allah, Raja. HP pitor ridok mama naona porsuk terhira martona masa salah naneng mate. Naneng mate nama auninna. Roma geleng jangan ngomong kayak gitu mak. Kan tornita do. Tarira songoni mana naeng dohononna di Tuhan Yesuson. Alai pikirani dang saha dope aha do visi ni misi dohot tujuan ni Yesus rotu bortibion parsuro damang doi. Bukan dari dirinya sendiri, tapi dia mau menunjukkan pangului doau di debata ama, mangului hatana. Dang holan mandokon olo oma ulau pe hape dusa di jabudang di ulahon. Olo Tuhanmu bana maau hape sa di jabudang di ulau be. Tarlu mobi tu amanami. Nang ina pe dong doi kan naposo bulung dang marisap beau torina kan ape roh tu dongan na pitor marisap muse ikut dohonod do on sahimu asa marhamu baon ikon ido namang gota polakata asa tajaga hai pason ni pardagingon do partodiota unang manian gariada si Tuhan Yesus marsitutu ibana melatih dirinya untuk mau menghindari diri kiri kanan yang penuh dengan dosa. Dia lusi Yesus mak laho maneho bolus ninna dang didokon laho maneho Petrus dang ninna alaniaha diuduti dope gasip doho diau ninna dang di parwauko akan di debata akan di jolma do. Karena engkau hanya memikirkan kenikmatan duniawi sehingga engkau tidak memikirkan apa sebab akibatnya yang akan kita alami jika kita hanya memikirkan dunia ini. Dan ina masa di hari parpudion di botoma dung diperiksa adong hepeng 3 miliar di jamuna. Apa lama bon Tuhan sudah doi. Itu masih di rumahnya. ATM buhanai. Dot akka paru tangan di jol manasing. Nang tamoto di papung-upung ma arta. Alay lo mangurupi halat takya. Dia tong-itongi ahanan nang binainna. On di tahunon panitia tahun kesehatian. Mati-matian untuk mencari ulos. Tu dia doi, tu diri ni panitia do. Daong. Lalu tu dia do. Pahebakkon pakkobasion di tonga-tonga ni huria. Unang ditiki Roma kasih tuai sarana manang panitia amanginang dia mau maulus adang boy diau tor dipikiri anu molo 10 juta 20 juta ngamagu hepekku tarwanado peau lau mangaliani HP hurang do peau lau manuhor mobil tuan aku si pai tolu si pai opak si pai lima si pai onom si pai pitu ala pitu geleng na ol songoni pitor maretongi bana alanya ha ala holan diri na di Papua Sibana. Dia lupa kekayaan itu tidak bisa berhenti di diri kita. Iko gabe habauran pasu-pasu duhita tuak kahumaliang ta. Ubeni ido sotung targasip kita. Sotung gabe partuk Tuhan lakata na mga bati parsuroni di bata ama. Songon akasi boto surat do lan na asingi. Sotung di do Jesus tuhita laho mahoniho bulis torninna. Roho tu garija alay nang wahab
taringot tu pangulaonmu di luar ni bagas joroon dang songon hataridaan ni si ihuton Kristus tapadaw ma roha nama bayan partu Tuhan au amanginang posodo pe memang tohon aku apa di tahun jala posodo pe au taringot tu na parumah tanggaon alai ganu pari ganu tiki komersia jardo tarlu mobi hami suami istri pitorudok do tu amang ditiki na yang saut tami dang namura lau mangihuton padita memang ikon memilihon diri 100% sotong alani lakaku gabi partu Tuhan tuhalak ditiki makko basiau urip pudang hola naon si songoni amang inang situa manang calon situa pe pasti sepakat untuk di rumahnya demikian jadi konsep mua manginang mululiling isarana marpahean amang tadamu do naugating diahu di ngotamu do pikan hatai kan nagating dihamu amat tamu atong manang anak komu akan nama belu kan idon wae jadi toruduk mak dangolo terlebat hola nalani liliko ikon parjulu usaha disi kan idon wae unang alani nalaho mementingkan kepentingan diri sendiri sehingga kita mengabaikan hal yang prioritas di pakobasiota kita mana maboto na dia prioritas ubeni ido di 2 minggu na salpu paingo do di jamitaku isarana molo mangaradi di hari minggu unang be di hari minggui gasa-gasaon mamilit abit iko di hari Sabtu molo tumpe dang sangatikimu iko na top dungo aso nang martokar ama tu ina holan mano tuhon warna ni baju ido kan iko ni do tong aya dong do songoni songonawi sarana kan molo misalnya na merah abitna iko na merah lipstick na molo na violet abitna iko violet musi lipstick na saya dong doi kolek si lipstickin na kan naneng dohonon jangan sampai lupa hal yang prioritas untuk mengikut Yesus. Masuk Mahita tu ayat 24 1 ayat 20 walu na parpudi molo diruk parpudi kan asap semangat musi buka si mololong nina sanga modo menakin didok nakin di ayat 24 tolu nakin hupai ngok mamuse maswadahot diri atau menyangkal diri dalam bahasa Indonesia di porsan masilang natu ibana ini adalah memikul salib di uton maau ini adalah mengikut Yesus dang namura lau mangyuton Yesus dang nani yang mangyuton Yesus ubeni molo sanga hita lilu dalata taingok ma edde punguan kor partukuan nakin lasir aku mabigi suara bas nakin bas data hei mulak maho ido tahe songan ida tangkin ihuton Yesus aidang tiko iuto kamujo aidang na korinaon ido kan baik benal amang jo nakinide maci baga do na parpudi alay dang pola jong dirhedda mulak maho ihut ngalupa menasida songonido molo sahali baga torlupa mabayda denggam muse dang boy HP partukoanon dipuji salinay dang ulo be mamuji hamu molo songonido ulako kamu molo dang boy jongjok kamu mulak maho iutonje aidang tik mulak maho ihuton Yesus aidang tikos bedalan mi dalan pikiran mi hato pavulus siludapo ton Yesusi paujungi jadi bertobat emak di akan nahudul di bagas joro
alai herana pidda modum. Di gereja do tabu inganan mabigi hatani di batado toratok dahu mandokon inganan mudum. Mabigi hatani di batado tabu di bagas joro molo sanga modum mulak maho torino edena iuton Jesus ikonino tong unang matro tu bagas joro alay nang adong gunana dang marlaban na niulana iko boy doiba maswadao diri tidak mengutamakan kepentingan diri dibandingkan kepentingan Allah. Apa tujuannya untuk diri kita, bukan apa tujuan kita untuk diri kita. Upaula dah hatakira tabigi dang holan makari koton kepentingan diri, tapi kita harus mengutamakan kepentingan Allah di dalam kehidupan kita. Itu yang prioritas supaya semuanya berkenan di hadapan Tuhan. Molo dihatai taringo tu nama morsan silang dang nalau ikon lau hita tubuki Golgota laho membuat silang di Kristus daun. Alai silang ima gobaran penderitaan. Tidak semua penderitaan boy dohonon nung ngarapi tama morsa silang. Bohana bunuh diri. Ka penderitaan do tong ini da tutuana. Bohama halak na dipatataru dirina tu pangujunan itu bukan juga alay nang dohonon na disi rap majohita membuka Matius biddu 5 tabuka majo HP suci manang na Bibil ay dang kitab suci be ay hempod do buah dohonon tabuka majo Matius biddu 5 ayat 10 sada rap hita so tunggu duk nanong bertobat dah mau lusa dibuka dah Matius biddu 5 ayat 10 sada nggak dapat be rapi tamajah dua ya martua mahamu molo diisahi halak kamu manang na dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam nihata naroa naso tutu dopak kamu alani au berbahagialah orang yang menganiaya kamu. Jikalau kamu dianiaya, rohata naso sitong tuhamu. Unang pitor madele kaluar siap punguan. Nang tikosi nalo marhua do. Nalo mamuji di bata do manang na mamuji jolma. Nalahu pasonakot jolma do manang na pasonakot di bata. Molo acik rohata di bait do ngata harus benar-benar mendamaikan diri. Itu orang yang berbahagia. Jala ido namang iuton Kristus. Tutu di bagasan haporseon nasitong. Alay pitor madele ibana pitor kabur dang tarida be diweki manang nadang tarida be di punguan kori berarti dia belum benar-benar mameleo diri na songon si iton Kristus. Dang boy Jepang na dope hata martua belum bisa dikatakan dengan orang yang berbahagia. Manang didok di sada Petrus bidutolo ayat 14 alai molotung tumau na porsu kamu alani hati goran na martua dohamu disi unang magaor rohamun bahenon ni biar ni roha mida nasida. Terkadang kita tidak bisa menghentikan penderitaan. Ubeni ido edeta dung sayan non jami taon onom siawalu tahe tabe ring maju acara tai. Onom siawalu hola naya asada i ulak-ulak terus edena asa dihafal. Sai ihutonoku Jesus. Sai ihutonoku Je. Satabi manginang songon ido mangid dehonda. Unang songon lagu pop rohani tabayan tertibo. Molo mangiton Jesus ikon memang betul-betul dirasapi. Kemudian dia sampai ke puncaknya. Unang pitor puncak HP pitor ratok madai benon dang be diuton Kristus di bagasan habulus niroha tay de masalinay sai ihutonoku Je pati bohu deh molo hira pati bohu jong anok kamu dah dua ya sai ihutonoku Jesus sai ihutonoku Jesus saleleng-leleng nai nang godang haporsu
iutonku Jesus saleleng-leleng nai molo tunggu dang hapor suhon namasa ditiki namang iuton Jesus unang munggil rohata fokus tu debata aidang holan sitawonon ujung ningolu ni namorsea jupangat doi bana di hamonangan ay didok di ayat 20 sadai nakin jala pangoluon diari patuluhon ada kemenangan ada kebangkitan tidak terus menerus menderita selama kehidupannya jala unang lului akka nama bayan puas roha sian portibion diduk di ayat 25 ay nanaing paluon hosana mangagohos adoninna tarhira namang golom pasir may coba magolop pamu pasir buat godang pitur golom magodang boydo gabe sudah nadi tangatai songonido nang moloholan tagolom terus hamoraon kesombongan, dohot akan na asing semua itu akan membawa kesia-siaan. Adong natar sisa, dang adong be, dang tuk gogota lahomaniopi torus alani ido, didok muse na aguan hosa alani yao, alani dewata, ama Jepang ta, hasonangan, martua, ada kekuatan di balik dari penderitaan salib itu sendiri dan ada kemenangan. Ikon monang kita Nina si Martin Luther ditiki memperjuangkan keberadaan orang-orang yang hitam kulit hitam itu perjuangannya jadi ikon satu hamonangan molodung di bagasan hauduhon dohot kesetiaan resiko itu biasa konsekuensi harus dijalani tapi kesetiaan juga harus tetap utuh di dalam kehidupan orang Kristen sejati. Amin martanya kita. Jehovah Tuhan nami na marhabangsa di Banua Gijang. Mau liate di pasat rohanami tu adopanmu, di pangiring-iringommu, di namangula hamis siganupari. Los jupang di parsauran parminggon arianon, manangihon barita nauli. Tanakom may Tuhan di bagasar rohan ang pikiran nami, miyam maho di rohanami. Boy ho gabi ujahan di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu nami ditiki ro arsak nang las ni roha asaw nang tarujuk kami hot roha nami songon si hutoko radi roha nami mamorsan silang radi roha nami laho manuhuk akka si taonon namasa di tonga-tonga nami mardunga toko ali Tuhan las rohanami di parsaoran ni huriam di HKBP Cibubur. Molo godang aka silas ni roha. Songon namasa di keluarga ni Amang Kardo Panjaitan. Inang buru na 70. Di keluarga ni Amang Johan M butar-butar borusiahaan. Dina di basa-basa ko sadada dana tunasida. Lehom madinasida Tuhan habis suhon lau mengajari akan aduminggan tu yanakonna mardongan hatam nabadiai pasu-pasu madak danaki asa ibur-ibur magodang bui gabi anak nahasea di jolon na tutuana di jolon hami tarlumobi di odopanmu suang songoni Tuhan las rohanami martab beruas ni huriam ima keluarga amang moga rumulus ritonga dohot inang borumani rap dohot opat yanakon nasida ho matuhan na mga ramoti keluarga asa humatop nasida beradaptasi tu humaliangna huhut marsawar di tonga-tonga ni uriam gaberuas na burju ali di bataman hami ditikyon dinarap kami marapungu wingot kami do dongan nami nasuboy ro tu bagas jorom alani parsahiton ima tuk inang nyonya tapu bolon boru nenggulan senwek sada inang nyonya sinurat boru sinaga senwek opat Eliana boru tapu bolon senwek sia amang Profesor A Sitio senwek 10 amang mangului si Regar senwek 10 inang nyonya si Rahit boru manurung wek 10 inang nyonya Manik boru si Regar senwek sada
dohot amang William Manik sian wek sada. Deba sian nasida Tuhan na dong na di rumah sakit. Deba dong na isoman na ikon di jabu. Alay pos rohanami Tuhan, jagaon mu nasida. Jala jamaon mu pamatang nasida. Roma ho Tuhan laho mangalehon hama malum. Ramo tingoluna Tuhan. Jala padao manasida sian ganggu ni roha. Laho makaporsiai holan siak kodo hama malum. Do tahagogoon law mangalo parsahiton nasonggop tu pamatang nasida. Asa Maria iya musihami Tuhan molorap kami jupang di bagas corom. Nang dia kaparpungonnya la Kristen na asing. Molo dukku begi kami hipas nasida jala marhama malum. Ali Tuhan pangapul na sumurung. Di ari nasalpu. Nunga marujung ngolu dongan nami. Ima inang lasmawati borusian na Jeremi. Suang songoni diari natuari. Inang nurmala borusi tompul. Na hinabaluhon ni amang sitinjak. Ali Tuhan. Homa pangapul na sumurung. Nabuhi mangalon pos ni roha. Bengit ni roha di keluarga na tininggalkon ni inanami. Asa pos roha nami Tuhan tuadupanmu, pos roha nasida. Dileo ko gogo di nasida. Lau pasahaton diri na holan tuadupanmu. Bui Tuhan nasida margogo mangadopi akasi taononi. Ali di bataman nami. Di naganup minggu mardalan akka punguan-punguan di huriam. Jala di bagasan mingguon, ubawa kami di tangiang. Ganup akka parpunguan na marsaur di bagas joromon. Ima seksi lansia. Seksi paropuan, par guru malua, par tangyangan wek, suang-song ni technical meeting tu perlombaan akapela na nang sipatu paunan non. Homa Tuhan napaingoton ganup hami, asa marneang nilaka hami Tuhan, rotu bagas joromon, payuti utaka program, nalaho mamuji pasangapoko. Suang-song ni Tuhan, wingot hami do, aka nanaing makatidakon hapur siaon manang tardidi nama godang di ari minggu sadarion pasu-pasu ma natoras nasida nang pitu halak nanaing makatidakon hapur siaoni asatang hapur siaon nasida manadaho dohot laho patupaon akaulaon nadinggan di panggulmiton ni ngulu nasida ali Tuhan silehon kejang ni umur do tawi pason. Pasu-pasu ma akadongan nami na marulang tahun kelahiran dot ulang tahun pardongan saripeon. Leon gajang di umur di nasida jala hotman nasida di holongmu. Las roha nami Tuhan manangyak kon nasida. Di leoko Tuhan hai pason nang gajang ni umur. Atong pasaha masilas ni roha tabbani na naong pinasaha mo tu nasida. Marolopulop nasida Tuhan ganupari ganup tiki jala makamolatehon pabayananmu. Saliling di ngulu nasida. Ale di batama nami, wingotami do akadongan nami, na di bagasalas ni rohala pasaton pilihan na, pasaton hamuleateon na, nang pasaton guguna, lau makobasi di tonga-tonga ni huriam. Leho dinasida Tuhan tiur ni pacarian, leho madihami ganup marsada-sada nadong di jabu, nang naadong di bagas coroon marsaor doto, lehon madihami Tuhan, pasu-pasu, hai pasok kami, jalaboy kami Tuhan mangula akaulaw nami mardongan hagogon nasiako ali di batama nami sino di distrik penanong masa di huriam boy mardala dinggan ipe si halasonon nami do Tuhan asanggia boy ganup halak na patupakon akka program boy dinggan sude mardalan tau sangap di guarmu om matang yang nami Tuhan nahu pasat kami marhiti anakmu Kristus Yesus nong manesa dosa pangaluson nami. Asiroham. Amin. Maredehi tahu tapasama pilihan 2 do pilihan namar bohong. Salve
Tai deho muse rim mahita jongjong. Sai utonoku Jesus, sai utonoku Jesus, saleleng leleng lai nang godang hapon suho. Tatangya koma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggandot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehom tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asa huparasea kami pelianon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni Uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami modok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomon niroham di banotongon songun na di banua gijang, lehon matuhami sadarian hangoluan siap hari, sisa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Oi pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.